Mɛ lɛl wut nueerädun mi la cɔal kɛ Riɛk Macar lɛl la wä represent, lɛl la wä defend a lawyer mi wut däŋä. Kä tämɛ cɔl yɛn kɛ ja̱a̱ŋ amäni nuääri ti ce̱tkɛ ɣä. Ti ce̱tkɛ Kɔaŋ Cuɔl Raley. Ti ce̱tkɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p Icok. Ti ce̱tkɛ Lo̱l Gatkuɔth. Ti ce̱tkɛ Gatɣöth May Lam Bo̱o̱th Dhɛɛŋ. Kɛ kɔn ja̱a̱ŋ a tämɛ thokdun. Cɔl yɛn nɛy kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ti ca lom. Kä kɛn nɛy wäkɛ thiec yɛn. Ɛ yɛn ɛ luɔm kɛ nɛy raar kɛ ɣöö ci rɛy rɛ mat kä kumɛ. Gɔ̱a̱rkun ka̱a̱ni tin dee wut nuäärä mɛ nhɔk yɛn ɛ mɛ lɛt kɛ ciöt nuäärä. Mɛ dee jɛ represent. Kɛ ɣöö mi lɛl ɛ lɛ wä defend a wut jäŋä. Dɔ̱ŋ ca case ɛ dee wä win agɔaa. Where is the wut, where are gɔ̱a̱r kɔn ka̱a̱ni gar, gar, gar a yɛ thiec ɛ gar. Gɔ̱a̱r, where are you? Gɔ̱a̱r nuääri. Kɛn cu jɔɔc ɣöö gɔ̱a̱r kɛn kɔn a liŋ kä class kɔn gat diaal ti la gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r kɛn kɔn a liŋ kä class kɛ ɣöö gɔ̱a̱r mi bi tok a ca nyim liɛl nyimuɔɔr kam raar. Ca ji̱ ga̱r. Tok yɛ la ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ 30 ti kɛ 20. Di liɛl nyimuɔɔr a kulɛ wä liŋ ni kä class. Gɔ̱a̱r ca liŋ kä mi la cɔl kɛ preschool. Gɔ̱a̱r ca tok a liɛŋ ni kä preschool. Ɛ bɛ ni mɛ bi wä kä kindergarten ɔ. Mɛn ni mɛn biɛ yu tok a la first grade all the way to 12. Gɔ̱a̱r ɛmɛ la ja liŋ. Gɔ̱a̱r kɔn ka̱n ni gari. Mɛ ca Riɛk Macar kɛnɛ gat ti da̱ŋ bärɔw ti kɔ̱kiɛn ca kɛ defend ɛ kɛn ɔ mɛ dee kä wä defend ɛ wut ja̱ŋ kä mɔ gar ka̱n ni kä kɛn gɔ̱a̱r. Gar yɛn ɛ ni kä gar master degree ni, bachelor degree ni, PhD ni. Te tekɛ PhD kä Lɔw. Gar where are you gar? Kɛ ɣöö mi ti yɛn kä United States of America dee yɛn jiɛɛn dee yɛn gat Macar kɛn gat dee yɛn kɛ wä, I mean, dee yɛn kɛ wä defend. Kään ti yɛn kä Canada. Kään ti yɛn kä Europe. Kään ti yɛn kä Australia kiɛ elsewhere in the world. Kiɛ rɛy ji̱ nuɔɔk. Ku liɛŋä yɛ wur mi la cɔal kɛ Riaŋ Yäär ɛ lawyer. Gatkuoth Köör ɛ lawyer. Ŋu ɛ lawyer. Te diaal a tɔ̱ kɛ lawyer i̱. Where are they? Ma kɛn kɛ Riɛk Macar defend nɔ kä kɔn dɔp Lɔw kɛn a gat i̱. Kɛn a cu jɔɔc ɛ wä gɔ̱a̱r kɛn kɔn a liŋ. Including Riɛk Macar. Ku Riɛk Macar ɛmɛ bi ben thia̱a̱c kɛ jɛ kɛ 1991. A wä jɛn ɛ kɛ PhD. Ɛ jɛ la gɔ̱a̱r kä Nuääri mɔ. Mɛn kuɛ nyin kɔn diaal la dhɔt kɛ jɛ, mɛ kuɛ kɔn la dhɔt kɛ jɛ. Ɛ cä ruacdan cä jaak go̱o̱rɛ bɛ jɛ liŋ. Cä advice dan cä jaak go̱o̱rɛ bɛ jɛ liŋ. Ɛ duŋ duël gɔ̱rä. Ɛ wä cɛ gɔ̱a̱r jɛn ɛ kɛ PhD. Guicɛ jɛ thilɛ gat Nuäärä mi tekɛ PhD rɛy Nuäärä. Ɛ jɛn mi dhɔɔt ɛ nyin kɔn diaal cä advice cä jɛ kɛn kä raan. Kɛ ɣöö thil advice kä ɣöö ba gat Macar advice inɛ mɛ tiɛɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn kui̱c jɛ lɛ no̱ŋ Riɛk today. Ɛ bɛ wä end up ni kä court. Ɛ bɛ wä end up ni kä jail. Ɛ jɛn no̱ŋ jɛ Riɛk ɔ. Ɛ duŋ la ruaacnikun ɛ liŋɛ. Dɔ̱ŋ cɛ Riɛk ɛ di̱t ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ dee jek. Derɛ luäk liŋ ni kä Khartoum. Derɛ luäk liŋ ni kä Pagak. Derɛ luäk liŋ elsewhere ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö la Riɛk Macar ɛ ciɛ ram dee advice the primitive ni ti la cɔal kɛ Nuääri. Ku cɔl ɛ kɔn kɛ kɔn primitive ɛ jɛn i̱ kui̱c kɔn ŋɔak. Thilɛ kɔn wɛy ɛ puc mi dee kɔn advice kɛ jɛ gat Macar nɛmɛ dee lɛl inɛ. Lɔɔcdɛ wi̱i̱dɛ kä carɛ kɛɛliw. Tëë din tämɛ. Okay, kä ma kɛn ɛ wut däŋä kulɛ ma kɛn ɛ wut Nuäärä kulɛ ɣa̱a̱c rɔ. Ɛ jɛn ɣöö thilɛ gɔ̱r mi ŋääthɛ kä yɛ. Thilɛ gɔ̱r mi ŋääthɛ kä yɛ. Kä gɔ̱r an ɔ ɛ mi la kɔn ben lɛ liak ni rɔ kɛ jɛ kɔn Nuääri. La kɔn ben ɛ ŋuɔ̱n ni liɛl an kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ gɔ̱r ɛ la ɣöö den ɛ wec la̱t kɛ jɛ, den ɛ na luäk kɛ jɛ. La kɔn ben ɛ liak ni rɔ kɛ jɛ mi cä ben rɛydun, cä ben kä Nasir community, cä ben kä Jikäny community, cä ben kä Lɔw Nuäär community, cä ben kä Pɔw community, cä ben kä Bentiu community. La ma gat buɔl kä dɔŋ, hay, hay. Ma cɛ thuɔk a gɔ̱a̱r kä London. Ɛ nyɛn ba ŋa kulɛ bi liak nhiamdun ma jɛl ɣän a guɛɛt guɛɛt inɛ ma jɛl ɣän a guɛɛt guɛɛt yak ca. Ɣän cɛ gɔ̱a̱r cɛ thuɔk a lɛ wä la nɛy diaal yua dhɔɔt. But mi cɛ cop i̱ yɔ i̱ ba duŋ wec ba wä la̱t la kɔn wi̱i̱ a pel thi̱n ci kɔn a wä pursue. Ci kɔn a pursue including Riɛk. A ɣöö cɛ gɔ̱a̱r a jɛ nɛ thia̱a̱c kɛ jɛ. Kä ɣöö cɛ thia̱a̱c kɛ jɛ a jɛ nɔŋ a Riɛk today a kɛ ɣöö kui̱cɛ way forward. Kui̱cɛ jɛ ɣöö derɛ a gɔ̱a̱r a cɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ derɛ exercise di. A jɛn kuɔn a la lar ɣöö gɔ̱a̱r mi kɛn a kɔn bɛ raar dääru mi, I mean, ŋäc ŋɔaani mi kɛn a kɔn bɛ raar ni lɔɔc kɛn a wi̱c mi ka̱c i̱ dap kɛ jɛ. A cäŋ ci gɔ̱a̱r a ci lac. Cäŋ ci gɔ̱a̱r a ci lac thilɛ mi la luäŋ la wi̱i̱ a dhi̱i̱dɛ ni jiäätdɛ. But question dee walɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ a ɣöö yɛn gat diaal tin ci gɔ̱a̱r tin la Nuääri. Ɛ ci tɔ̱ kɔn gat ti kɔ̱kiɛn ti te cia mat da̱a̱n ti. Tin ci gɔ̱a̱r ti la lawyer ɛŋu kɛn yɛ lawyer a yɛrɔ. Yɛn ti la gui̱i̱kä United States of America. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer mi gɔaa go̱rɔ. Yɛn ti la gui̱i̱kä Canada ti. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer mi gɔaa go̱rɔ kɛ wut Nuäärädun. kɛ gaat Nuääräkun ti ca yiɛn. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer go̱o̱rä kä Australia? Wut Nuäärädun, wut ɛ Nuäärä kɛn wä ja̱a̱ni. Ɣä? Ɛn kɛn wä ja̱a̱ni. Hi nɔnɔ kä Europe. Wut Nuäärä mɛ kɛn wä ja̱a̱ni. Ɛŋu kɛn yɛn ɛ cu hire rɔ? Derɛ gat dee Nuääräkun ti gɔw. Derɛ kɛ wä represent. Kɛ wä mi lɛl kɛ lɛ wä represent ɛ ja̱ŋ yɔ. Di bia wä lar i̱ ca luk luk ɛ jiäk. Bia. Where, ɛŋu, where are you guys? Gat yɛn ɛ nikä. Yɛn gua̱a̱r Nuäärä, yɛn ɛ nikä. Ɛn i̱ ya biɛt ɛ liŋ ɛna, ɛ ɣöö kɛn yɛn gɔ̱a̱r liŋ. Kɛn yɛn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö lawyer cärɛ kɛ nyieth jiök. Ɛ yɛn cikɛ tekɛ Jubɛ kä rɔaadɛ ka thi̱n. Kä ka kä Jubɛ bä. Tëëdi, ɛ ɣöö gɔ̱a̱r kɛn kɔn ɛ liŋ. Including Riɛk Macar. Kɛn kɔn gɔ̱a̱r liŋ. Kɛ ɣöö duŋ canɛ jɛ liŋ ɛn gɔ̱a̱r. Ci nyin kɔn dee jiäk, ci society dan jɛ dee jiäk. A gɔ̱a̱r mi banɛ bi liak ni rɔ̱ kɛ jɛ. Bi kɔn bi liak ni rɔ̱ kɛ jɛ. Bi kɔn bi liak ni rɔ̱ kɛ jɛ rɛy Kuɛny Lual Thuan. Rɛy Maiwut, rɛy Lɔŋ Cuk, rɛy Wulaŋ. Bi kɔn bi liak ni rɔ̱ kɛ jɛ. Bi liɛl böth bɛ ŋuɔth kɛ jɛ, bi liɛl kɛ luaak bɛ ŋuɔth kɛ jɛ. Ba wee cä gɔ̱a̱r. Yal kɛ PhD and all kind of shit like that. Ni ɛn guiɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ni ɛn lɛ ɣän a lar ɣän Cip Rɔn ɣöö kɛ mɛn diaal ala guiɛ ni ciaŋdɛ kä US. Kɛ ciöt Cip Rɔn Bol kɛnɛ Kaŋ Cuɔr Alɛ. Ti guiɛ ci kä Canada. Kɛ ciöt Cip Rɔn Bol kɛnɛ Kaŋ Cuɔr Alɛ. Ti guiɛ kä Europe ti. Kɛ ciöt Kaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ Cip Rɔn Bol. Ti guiɛ kä Australia ti. Kɛ ciöt Cip Rɔn Bol kɛnɛ Kaŋ Cuɔr Alɛ. Ciɛ thil cua. A wun lɛ ya thil cua mɛ bɛc kɛ bɛc mi jiɛ. Lɛ ya thil cua mɛ a wa jiɛk duɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɛ ka. Lac kɛ nyan di̱ŋ nyin yäär nyɛ wuɔr ba jal pay duɔr. Mɛn kuk kɛ guic kɛn mɛn ti gɔw rɔ kɔn. Kɛ mɛn ti path puath kɔn. Kɛ mɛn ti thiɛth thiɛth kɔn. Lɛ ciek a wel, lɛ ciek a wel duëël kä rɔaadɛ ci cɔw nɛn ci gat nɛn. Ciek a gɔaa. A duŋ lɛl kɛn a la yɔt telephone ni Cip Rɔn ni mal ɛn mi cä rɔɔdɛ ruɔ̱ny duëël ɛ kä kɛɛl ɛn ciek ɛmɔ. Ɛ jɛ rɔ ruɔ̱ny duëël ɛ kä kɛɛl. Ɛ jɛn kui̱rɛ kɛɛl ɛ cä waŋ nyɔk kä social media. Yɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr. Ɛŋu? Thil cua ɛ jɛn ci riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ nööŋɛ. Ku tha̱a̱ŋ mɛn yɔ̱ŋ kɛ tiɛcni kɛ thil cua. Kä dee thil cua kɛ ɣän ɛ ɣän, ɛ ɣän dho̱o̱m mɛn, ɛ ɣän luup mɛn. Ɛ? I don't give a shit. Cɔl mur guic nyamaar. Ɛ rual ɛ di̱i̱t ɛmɔ dee riɛk wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Muɔcä kɛ ticket bä wä kä Europe. Bä wä lät kä ji̱, no doubt about it. Muɔcä kɛ ticket ki bä wä kä mi la cual kɛ Canada. Bä wä lät kä ji̱. Mi yɛ rɛy America wanɛ mɛ. Jiöŋ ni ɣä Cip Rɔn Bol ɛ ŋa̱l ɛ ben ma ŋu la riɛk nyɛ dämaar. Bä kɔt ɛ bä la cual kɛ Amer. Ma ya Amer ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t. Bä kɔt. Kɛ wä lɛ ɣän a jäl. 9 hour. Ti kɛ 10 hour. Ti kɛ Nashville. Ti kɛ California. Ti kɛ mi la yɔal kɛ Utah. Ti kɛ Colorado. Ti kɛ mi la yɔal kɛ Arizona. Kɛ all kind of shit like that. Nɛ, jiöŋ nyɛ bɛ rɔɔd tëë. Bä ji̱ köt Amer, bä pick kɛ 250, kɛ la thiäŋ kɛ 250. Ni inflation ɛmɛ, ɛ gер mɛ mac. Kɛ wa, tɛ $200, jek thonɔl. Alo, cuɔpdä thok duëël, kuäärɛ ji̱ kä kɛɛl kɛ jɛn wɛɛrä mɔ, ci wak nyɔk kä social media. Dee bi nɛn i̱ ci rɛ, mal yɛn ni ciɛ marɛ, nyin kɔn diaal kuan ɔ rɛl kä dhɔrɔ mɔ ciëndan. A wä ben dee wak nyɔk kä Kaŋ Cuɔr Alɛ, Cip Rɔn Bol, I don't think that. Piɛl ci wa ku la riɛk. Ɛ? Dee mac ji̱ cɔ wä ŋɔth, ɛ lar ma lɛn ni Nyɛn Nhial Gaŋɛ. Ɣöö Nyɛn Nhial Gaŋɛ ɛ gak tëëk ruɔ̱n in ɛ gak ɛ yɛ. Ɛ lo̱c kä run dee pay loc kä Canada, in ɛ gak ɛ gak ɛ peny ni liak. Kuma lɛl a mac yɛ ca wä ŋɔth. Mëë in ɛ gak cuɛ kä jiök gat nyimaar ca wä ŋɔth. Gat nya kuël bil jiök ca wä ŋɔth. Ak dho̱o̱l ɛ nyɛn liɛnh ɛn ɛmɔ. Jɛ li guɛny guɛny ɛn ɛmɔ bi jiäk ni walɛ. Bɛ rɔɔn gat nyimaar. According to ma lɛl ɛ Nyɛn Nhial Gaŋ. Ɛ jiök bi ji̱ nyuɔ̱th mi ji̱ nyɛr pat ma kuäär kɛ nɛm mi gat gat. Bä ji̱ go̱rɛ bä ji̱ jiäk Nyɛn Nhial Gaŋ. Ɔ? Ai, ai. Dee gat nyɛ wuɔr kuël ɛ bɛ moc kɛ riak go̱o̱. A, jɛ li jiäk ɛnɔ. Liɛl tok ɛmɔ. Ɛ? Gat nyimaar cäŋ wä thɔl liɛl ɔ. Cäŋ dee wee bɛ rɔɔn thɔl ɛ wee liɛl ɔ di. Ɛ Nyɛn Nhial Gaŋ. Ɛ? Kɛ ɣöö mɛn diaal ɛ ti ti guiɛ ti tämɛ. Mi cä ciek kui̱ri kä, kamɛ ka̱n ciek ni kui̱ri kä mɛn ɛmɛ. Ɛ yɛ ŋuɔ thɔl liɛl a do̱ŋ thiäŋ dee ciek wee nɛnɛ i̱ bɛ rɔɔn thɔl ɛ wee liɛl wuni. Lakin kä mi cä kui̱ri kä. Därɛ thɔl duec därɛ ɛ kulɛ ben jiök kä tɛ thɔl mi ci dee coth inɛ. Tɛ a därɛ thɔl duec mi cä kui̱ri kä. Ɛmɛ la guiɛ kä thɔl cä a lɛ ya thil ciamɛ. Lɛ ya thil ciamɛ Yecu Kritho ran a kɛ thɔl mɛ cä kä mɛ yak a muri jɛ dhudä. Kä mɛ yak a thil ciamɛ. Dee yɛ thil cɔw kä ɣän ɛ tekä. Guɛcɛ puɔ̱nydä. Ci bɛ rɔɔn mɛ guɛcɛ ɣä mɛ ta̱a̱di. Nyiti mɛ guɛcɛ ɣä mɛ ta̱a̱di. Gat nyak kuɛl jɔk thilɛ ta̱a̱ mɛ te ji̱. Bendu ɛn dhɔrɛ mɛ ban tuɔɔp ni kɛ tuɔɔp cal mɛ yak kɛpɛ buɔyɛ. Tuɔɔp a dee ŋuɛni kap cal mɛ yak kɛpɛ buɔyɛ nyamaar. Aa? Mɛ yɛ niɛn kɛ ji̱ kɛ tha̱a̱ri dee jɛn diɔ̱k kɛ wäärä ma kɛɛliw. Ni ɛ telephone ciɛ dee käp rut i̱ wi̱i̱ kä social media nyin yäär nyɛ wäär ban jal kac kɔ. Ɛ jɛ thil cua. Thil cua gula riɛk malä. Aa? Aa? Cɛ wä ŋɔth a kɔ däŋ di mal lɛn nyaka. Cu nɛy kamdɛ kulɛ bä lat kɔn jɛn mal lɛn yɛn nɛy ɛ lat 10 years ago. Ko gak nɛy 10 years ago. Ɛ yɛn. Mëë ŋot ɛ ro̱l mɛ gak kɛn pɛny ni liɛl kä mal lɛn. Aa? I̱ ci bɛ rɔɔn gat nyiman ma yan gaak ca wä ŋɔth kɛn yɛ liɛl gua. Liɛl tok ɛ bä. Yɛn wä thɔl liɛl. Yɛn dee mi jiɔk la ai, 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 yɛn wä nyɛ nhial gaŋ bi gɔr ɛ bi jɔk. Bɛ ji̱ piɛm kɛ ka̱n raan ma lɛn ɛmɛ moc kɛ riɛk. Bɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Bɛ yɛn ɛ kam ko I love that woman. I love that woman mi la cɔl kɛ nyɛ nhial gaŋ ɛmɔ. Ɛ one of my auntie. Ɛ one of my auntie. Kɛnɛ cieŋ mi la cɔl kɛ Nyan Guɔk Alua. Kɛnɛ cieŋ mi la cɔl kɛ Nyan Guɔk Alua kɛ ma leni dee ɣän a gɔŋ rɛy ro̱o̱l ɛmɛ rɛy nɛy thi̱n. Cikɛ cuat cɛ rɛy nyat pua̱t ma kuɛ̈l. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ gɔ̱a̱rkun ka nikɛ, gɔ̱a̱rkun ka nikɛ mɔ ci kɛn bi ɔ ala ɣöö dee Riɛk Macar dee wä represent ɛ kɛn where are they? Ɛŋu cikɛ pa̱k ci kɛn bi ɔ? Kɛ yɛn a guic dee kɛ Riɛk Macar wä represent. But ci yɛn a go̱r. Gɔ̱a̱r ran kɔn Nuääri liak kɔn rɔ kɛ jɛ. Ciɛ mi den a wec lat kɛ jɛ kɛ guɛcɛ cä guic jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɔn a liŋ kä class. A jɛn bɛ cikɛ biɛt a lik ɛn a ŋa̱r gɔ̱r cä wee ŋa̱t i̱ ɛ yɛn ɔ. Tekɛ kiɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Diɛw wä jɛ tëëk ɛ dho̱l mɛ do̱ŋ tiit mi cia thiec ni dɛ cia jɛ liŋ kä kɛn ɛ ban. Kɛ ɣöö dho̱l a do̱ŋ tiit ɛmɔ mi ciɛ run 2 kä run 3. Kɛ guic ɛn cä guic ɛ. Diɛw wä jɛ cia jɛ guic ɛn clip video mɔ. Kä clip video mɔ mi ci jɛ guic ji̱ ram mɔ. Min ni yiëë ku päl piny ɔ. Why this young man ben nhial kɛ kɛn thiec ni 3 ti̱ti̱? Thiec ɛman. Kɛ ɣöö tëëkɛ run 2 kiɛ tëëkɛ run 3. Kä guic jɛ lak ɛn ɛn ci bɛ rɔɔn. Kä guic ɛn guic ɛ jɛ bɔ. Cɛ guic, cɛn ɛ guic ci tëëkɛ ram ciɛ jiök i̱. I̱ yɔɔ mi wa̱a̱ ji̱ la̱th kä live video wä latdɛ nɛ, wä latdɛ nɛ, wä latdɛ nɛ. Kɛ thiec ni 3 ti kɔn dee kɛ nuɛɛn wi̱i̱dɛ ɛn gat mi lätdɛ ni kɛ jɛ ɛ cikɛ bä raan lɔcdɛ. Aa? Mi lätdɛ ni kɛ jɛ ɛ cikɛ bä raan lɔcdɛ. But kɛ ɣöö bäkɛ raan lɔcdɛ ɛ jɛn kuɛ man la thiec kɛ jɛ mɔ. Cu man ɛ kulɛ thur. Aa? Ɛŋu go̱o̱r, ɛŋu go̱o̱r mɛ dho̱r? Ma tëëk ti go̱o̱r ɛ bä thiec ɛ. A duɔ̱ɔ̱r ɛ Riɛk Macar. Ɛŋu la ciɛ jɛn cak naath ɔ? Ɛ ciɛ jɛn gatdä. Ɔ ciɛ jɛn a wä kä Riɛk Macar a kuäär ŋuni ɛ. Cuɛ nyɔk a mam. Cuɛ man nyɔk a luɔt yɛ jiök Riɛk Macar a kuäär ŋuni. A kuäär ŋuni nɛ mɔ ma luɔt dho̱l ɛmɔ kä ji̱ ram mɔ yɔɔm ɛ ce̱tkɛ ɛ. Min ni ɛ yɛ interpret a kuäär ŋuni ɛ. Aa? Cäŋ ni mɛn kɛn ɛ jɛ lɛy a ɣɔt dan dho̱l mi dɔ̱ŋ tiɛɛt ɛ nyɔk. I̱ a kuäär leyni. Aa? A kuäär kɛcni. A kuäär rɛc. Kiɛ a kuäär nath. Kɛ kɛn ɛn däŋ, kɛ kɛn a lot question ɛmɛ jɛ. Cäŋ ni mɛn kɛ dhol mi tɔt kɛ lath inɔ. Kä Riɛk Macar a kuäär ŋuni yɛ. Cuɛ thuɔ̱kä, cuɛ man nyɔk a luɔt. Ciɛ jiök ɣän duɔ̱ɔ̱r kä Riɛk Macar mi la ɣän a diaal guic jɔl, yɛn a diaal pal ce̱tkɛ Kuɔth. Yɛ ciök kärä thɔɔya. Ji̱n puɔ̱nydu, be the judge. Be the judge rɛydiɛn kɛ question ti̱ti̱. Be the judge gar. Biakɛ. Be the judge. Judge a kä kɛn diɔ̱k ti̱ti̱. Why? Ci dhol mi tɔt cɛ surprise. Cɛ ŋɔaŋ kɛ kɛ kɛn ti̱ti̱ guicɛ kɛ ni ciaŋ. Te ruac naakɛ cuɛ Riɛk Macar ti. Ruac naakɛ kɛ ni ciaŋ. A jɛn kɛ gat mi tɔt wä bɛ nhial thiec ɛ man ɛ bɛ man a dɔl. Ko yɛ man jiök i̱ mama Riɛk Macar ɛŋu la ciɛ pal kɛ jɛ a la Kuɔth ɔ. I̱ kɛnɛ ɣöö Riɛk Macar yɛ kuäär ŋuni ɛ. A duɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar jɛn cak naath ɔ. I̱ merɛ kɛ guic bɛ. Kɛ ɣöö ci dhol ɛ guic i̱ wut ɛmɛ a wut mɛ teti. Mɛ cärɛ jɛn yiëë ciök kär thɔr a Nathɛrɛth ɔ. Mɛ lɛ ɣän nɛy diaal ɛ nɛn guɛc kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö lɛ ɣän a nɛn kä pɔɔnɔ ni ciaŋ. Jiök ɛmɛnɛ ɛmɛn jiök lɛ ɣän a guic kä pɔɔnɔ ni ciaŋ wä rɔɔŋ wëë Riɛk Macar mama. Ɛ yɛn ɔ tëëkɛ kɛn go̱o̱p ɛ lät kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛ. Yɛn pa̱nykun yɛn Nuääri. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛmɔ dee ja̱a̱ŋ ɛ kuethkɛ. Kɛ yɔɔ mi ca wee ba yɛ bi kueth bia gaak bia tekɛ reaction. The radical kɛ kɔn radical kɔn Nuääri against ja̱a̱ŋ right now. I̱ yɔɔ mi cia ja̱a̱ŋ mi radical mi cia lɛ nɛn against Nuäär. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ gaak kɛ jɛ mɔ? Ku we must be fair and balanced ya jama. Ja̱ŋ mi radical mi kueth kɔn kɔn Nuääri. Nyirɛ kɔn kɛ nyɛrɛ nyir kɔn nɛmɛ. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ gaak ɔ ɛŋu ruac yɛ nɔnɔ mɔ? Derɛ kulɛ ruac i̱di? Kä mɛ ruac kɔn inɔnɔ mɔ. Ma ruac kɔn ni nɔɔnɔ mɔ a gɛn Nuäär. I mean a gɛn Dɛŋka. Including kɔn Nuääri tin ci wä kä kumɛ Jinuɔɔb a ku yɛ la cɔl yɛ kumɛ Ja̱ŋä. Cia kɔ liɔm kɔn diaal kɛ kɔn ni la cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ. According to you radical Nuäär. Mi cɛ la tuɔɔk ɛ walɛ tëëkɛ radical Dɛŋka te te thi̱n ti ruac a gɛn kɔn. Dee yɛ la gaak. Kä nɔmɔ dit is not fair and balance ni gat na la wä thuɔ̱k. Kuanɛ rɔɔdan la lan thuɔ̱k. Aa? Cieŋ gat gak kɛ a kuul luaal ɛn ku Riɛk Macar depend. Kä lawyer office dɛ gat gak. Kuoth yɛn ni yan ta̱a̱ pa̱ny ɛ liɛl ɛ ku wurɔ wä ya guic yɛn. Kä ŋu wä Riɛk depend ɔ kuoth yɛn bɛ jɛ yɛ thiec kɛ yɛ mɛ lawyer kɔn kani lawyer kun kani. Tin dee rɛ wä depend mɛ dee lɛ mɛ derɛ la a kur luaal company lawyer ɛmɔ. Lɛ Riɛk Macar la wä depend ɔ kɛ ɣöö gat da̱ŋ bärɔw rɔ diaal ɔ kɔn. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciöt ɛ liŋ i̱ Böth Bol. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciöt ɛ liŋ i̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciöt ɛ liŋ i̱ Gatkuɔth. Yieen, Dɛŋ, Lool, Ruɛy, Ŋu, Nyɛluaak, Nyamuɔ̱ɔ̱n, Nyayɔal, Gatkuɔth. Cia kɛ liŋ kä ti̱i̱ mindan ɛn ku Riɛk Macar kɛnɛ gat da̱ŋ bärɔw depend cia ciöt kiɛ liŋ thi̱n. No. Ɛn ni dho̱l kä Jubɛ kɛl ɛ jɛn te rɛydiɛn ɔ. Kɛn diaal kɛ dho̱l i̱ ja̱a̱n ni kɛn diaal. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɛn tämɛn ɛn a kuul luaal kua jɛ threat ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ɛŋu wi̱i̱ Riɛk Macar depend ɔ, Riɛk Macar mi ci na näk. Mi ci Kuoth na luäk ɛ ca jɛ yɛn dära ɣöö dee lɛ wä depend ɛ jɛ ji̱n. Ɛŋu ci kɛ lawyer, ɛŋu ci kɛ lawyer yɛn go̱o̱rä kɛ Nuääri? Very good question. Very good question. I like that. Ɛŋu ci kɛ lawyer yɛn go̱o̱rä kɛ Nuääri? Ko̱ kɛn tɔ ca yɛn kɛn diaal tɔ kɛ dhɔl Nuääri kɛn diaal, including Riɛk Macar kɛ wuni Nuääri. A kuul luaal. Lia̱a̱ ci li̱w kɛ nɛy kɔn ja̱a̱ŋ ti ca nɛy thuk ɛ Riɛk Macar kɛ jɛ ci jɛ kui̱c. A kuul luaal. Wërɛ Jubɛ nɔmɔ ci bi jal thi̱n ɛ gɔaa according to dhol Dɛŋka kɛn ɛmɔ. Gari ɛ jɛn kulɛ thiec kɛ ɣä mɔ. Lawyerun yɛn Nuääri mɛn dee Riɛk depend ja̱a̱nikä. Mɛ derɛ wee a kuur luaal ɔ. Kɛnɛ dhɔl ja̱a̱ni da̱ŋ ŋuan ni kɔ̱kiɛn. Kɛ dhɔl, I mean, kɛ dhɔl kä Jubɛ. Ja̱a̱nikä gari. Lɔw päämdan ja̱a̱nikä, lɔw päämdun ja̱a̱nikä. Kɛ yɛn i̱ ci dhol ɛmɔ ca a kuur luaal i̱ cɛ dee threat dhol ja̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kä mɛ ku kɔn ɛ threat ɔ, a ku yɛn ɛ threat kɔn gaatkun tin ciɛ lar i̱ kumɛ Jinuɔɔb ɛ kumɛ Jinuɔɔb. Banɛ yek cieŋ thi̱n ala kumɛ Jinuɔɔb. Mɛ ku yɛn threat ni nɛy ɔ dee kua ja̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö you are not specific. A ɣöö dee te ni yɛn kɛ tɛr kɛ leader nyin government. But ba yɛn ɛ ɛn i̱ ja̱ŋ. Ɛ i̱ ja̱ŋ, it doesn't matter. Ɛ yɛ ja̱ŋ ŋɔth yɛn liɛlɛ. Ɛ yɛ Nuäär mi ci cak kɛ kɛɛl kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n, kɛnɛ Salva ŋɔth yɛn liɛlɛ. A jɛn ku yɛn nɛy lɛ cɔl lɔ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɔn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. A jɛn ku yɛn nɛy lɛ cɔl lɔ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Aŋu te yɛn gaak ɔ kɛ ɣöö cɛ lɛ tɛth dhol ja̱ŋä mi ku a kuul luaal. Dhol dhuaariɛn kuɛ jɛ threat. Well, kä mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. Mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ, yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn. Bɛ rɔ̱ɔ̱n Böth Bol ci bi jal kä Nairobi. Bɛ rɔ̱ɔ̱n Böth Bol ci bi jal kä Addis. Bɛ rɔ̱ɔ̱n Böth Bol ci bi jal kä Kampala. Bɛ rɔ̱ɔ̱n Böth Bol ci bi jal kä Sudan and all kind of Egypt. Rol nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ti deri bɛ rɔ̱ɔ̱n wä lɛt kä duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Aŋu ci liɛl nyimuɔɔr bä kä South Sudan biɛ bi jek thi̱n mi cɛ kulɛ wä. Berɛ. Mɛ deri wä go̱o̱r kä Ethiopia. Ethiopia rol nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ba liɛl wä ŋɔth mi wi̱i̱ mi jiɛ wä la̱t. Ken yɛ guici. So mi ku yɛn nɛy threat. Why not? Ci dhol ja̱ŋä nɔmɔ ca a kuur luaal cɛ dee threat. Kä ca wä cuɔ̱ŋ wä Riɛk Macar depend. Kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Kɛ Gat May. Kɛ generator guy. Bia kɛ gari. Aŋu dee yɛn a lar nɛnɛ i̱ dhol ja̱ŋä nɔmɔ Riɛk dee aŋu. Aŋu dee lar ruac jɛn nɔnɔ guɛc a ciɛnkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mother sucker. A cia poc. Kä mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. Kɔn gaat Nuäärikun ti larɛ kumɛ Jinuɔɔb ɛ kumɛ Jinuɔɔb. Mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. A cɔl yɛn nɛy kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Lɛ yɛn a larɛ wianä kä Warap. Cia bi te ro̱l Nuäärä. Ci nɛy yɛ go̱r. Why not ci dhol ja̱ŋä nɔmɔ derɛ a kuur luaal derɛ lɛ threat. A kuur luaal. Deri wä threat ni Riɛk, I mean, deri wä depend ni Riɛk Macar. Aiwa. Riɛk Macar mi ci nɛy näk. Mi ci nɛy thuk kɔn ja̱a̱ŋ. Te Junub dha̱a̱t tëëkɛ ta̱a̱ jiääk ɛmɛ. Ɛn ni puɔ̱nydɛ Riɛk Macar. Ai, ai, ai. A kuur luaal. Bakɔ liɛl ŋɔth. Ŋuɛny mo̱o̱k. Ɛ ŋu, ŋu, ŋu. Ɛ ci bä lɔ laac. Ɛ ci bä lɔ jal. Ɛ ŋu. Hee, hee. But ɛ yɛn Nuääri nɛnɛ. Ɛ ŋu ruac jɛn anamɔ dhol ja̱ŋ anamɔ. Guɛcɛ cɛnkiɛn. Kä cɛnkun. Cɛnkun yɛn Nuääri. Cɛnkun mɛ baap yɛn kɛ ja̱a̱ŋ diaal ɔ. Why not ci wut däŋä nɔmɔ cɛ lɛ fight against Akut Lual? Mɛn ku Riɛk Macar lɛ wä lɛl. Why gar mɛ dee a pak ci yɛn a pɛr advice lanɔ. I̱ yɛn i̱ canɛ Dɛŋka ni canɛ kɛ kueth. Ɛ Dɛŋka ni ci kɔn kueth. Ɛ Dɛŋka ni ci kɔn threat. Kä ku kɔn kɛ threat. Are you kidding me? What's wrong with us? Te ti kɛ kɛn ci Kuoth kɔn luäk kɛ kɛ. Kɛ kɛn dee ci Kuoth yieen dee dee gɔaa ɛ jɛn tɔ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ɛ kɔn i̱ gɔw ni kɔn. I̱ jur diaal i̱ jiäkɛ i̱ gɔw ni kɔn. Kä thilɛ mi gɔaadan mi bëë mi nɛnkɛ. Kä kumɛ Junub thilɛ mi gɔaadan mi nɛnkɛ. Mi canɛ la̱t. Lɛ kɔn rɔ kuɔ̱ny ni rɔ rɛy kumɛ Junub wä kɔn tekɛ ta̱a̱dan i̱ kɔn Nuääri. Lo̱k kɔn kumɛ Junub. Ɛmɛ ti nɛy thi̱n ɛ kumɛ Junub lo̱k yɛnɛ cɔl yɛnɛ i̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ kumɛ mɛndiɛn bia wä jek ɔ wiɛ ba wä da̱ŋ. Kä ɛ kumɛ mɛndiɛn bi ja̱a̱ŋ ɛ jek ɔ wiɛ ba wä wun Nuäärä. Thilɛ jɛ. So dee lueŋni yɛ yɛn ɛŋu ci yɛn ɛ fɛɛrɔ kɛ everything mi lät kɔn ɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ fɛɛrɔ? Dee yɛn ja̱a̱ŋ ruac inɛnɛ i̱ cikɛ na Akut Lual i̱ cikɛ na dee threat. Kä wee wun Nuäärä mi ci ja̱a̱ŋ thuk wee jɛ depend. Gar, come on ya jama. Come on ya jama. What is this? Kä ma kua yɛ support ɛ bä ɛ gat mi la cɔal kɛ ɛ Lina Prek wala Lina Prek. Ma kua yɛ support ɛ bä na. Teti. Derɛ yu pa̱a̱r bä kɛ wä kun ɛ kumɛ self support bä kɔn ɛ kɔkiɛn ni. Kɛ wä ti ɛ ja̱a̱ŋ ni ku yɛ support. But you guys are not seeing them. Guic yɛn ni wä kɛ yɛn Nuääri guic yɛn ni kɛ la ja̱a̱ŋ. Ku yɛn guic ni wun Nuäärä la ja̱ŋ dee kua ja̱ŋ bä kuc support ni yɛ. Kua yɛ support kua raandun kua jɛ depend kä court. A wut däŋä. Kua yɛ depend a ja̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn diaal i̱ Riɛk Macar mɔ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. You are not seeing them. Guic yɛn i̱ ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ i̱ ci liɛl ɛ kɛn i̱ ja̱ŋ i̱ tënɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ji̱ lɔ Kuoth ka luäk. Nɛy ti ci ruac ram rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nɛn. Guic kɛn i̱ duŋdiɛn ɛ jɛn gɔaa ɔ. Ɛŋu mi canɛ lat mi gɔaa ni mëë tuɔɔk ɛn Sudan People Liberation Army? Ɛŋu yan lat mi gɔaa? Kä ci wä nyuuri kɔn kä Bilpam kɛ 5 to 6 years. Ci kɔn yiëë kɛ jalap. Cu lɛ wä käny ni John Garang raar 5 years later. Cuɛ kuɔr kulɛ bä tok. A wa kɔn kam kuäär lo̱k kɔn kuäär. Ɣɔ̱kä ba yɛ lɛli hey a wä ni wut ja̱ŋ nɔmɔ. Di kɔn ben a gak lo̱k kɔn ja̱ŋ kä nhɔk kɔn ja̱ŋ bi ka kua̱r. Kɔn mi lo̱k kɔn kuäär. A ben bɛ wut däŋ a kuäär cä gɛ wä lɛ kɔn a lar ɛ wut däŋ a la kuäär. Aŋu a ɣöö kui̱ kɔn turuk. Cikɛ kɔn ji̱ tɔruɔk kɛ kɔn ji̱ la cieŋ. A jɛn ku gɔ̱a̱r kɔn diaal kukɛ lɛ fail. They are not doing good to themselves kiɛ to the society. A jɛn ci Riɛk Macar society ben däk duŋ ŋäc ɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r ɛ mi la ŋi̱i̱cni na kɛ civilization world. Derɛ ŋi̱eecni na kɛ ciaŋ gɔy in di tet derɛ tuɔ̱ŋ ni ko̱r again John Garang de Mabior. Ɛ mëë gul kɛny kɛ jɛ raar bä Riɛk Macar la ɣän na nyäl yɛ cäŋ kɛ dan. Du kɛn kɛ gak kɛ nyakuäk kɛ London. Cɛ dee bɛ raar kɛ 84 kiɛ 83. Ca kä da̱a̱k kɛn a nyakuäk kɛ 1978 ca kä da̱a̱k. Te Riɛk Macar kä North London te nyakuäk kɛ East London kɛ gak kɛ cikɛ gak. Kä Riɛk ɣɔn ŋotdɛ kä university kɛn an thɔk gɔ̱r. Cuɛ gɔ̱r a cu ŋok kɛ 1982 cuɛ yɛ ŋok. Kɛ guic jɛ mi jɛ nyakuäk nɛn cikɛ tɔc rɛy kuël kɛ rɛ nyakuäk thilɛ kuän mi thal nyakuäk diɛ a jɛn wä thal kä ruaadɛ mɔ a jɛn wä ŋu lɛl kä ruaadɛ mɔ kä wëë gɔ̱r ay ay ay. Ci ŋuak diaal yoc jiäk ci Riɛk yoc guic wä, fuck it. A wa dɔɔr yak. Cuɛ PhD dɛ cu ŋok PhD yɛn inɛnɛ i̱ cɛ thuk ɔ. Kɛ kän yɛn certificate ɛmɛ nɛn bä. Kä kän thil kä PhD mi ciɛ thuk la gɔr kɛ bok. Thilɛ bok mɛ yan nɛn kɛ Riɛk Macar. Ciɛ wä kɛn a gɔr liŋ. Cuɛ cu kɛn raar tëëkɛ PhD. Cu kɔn yɛ ben jiök ji̱ likɛ Kuoth bä. Bikɛ ɣä ay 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 kä cakɛ gak. Kɛ ɣöö ji̱ raan ɛŋu ci mi ci jäl kɛ ji̱ ɛŋu ci jaak gaak ɛmɔ mi lat kɛ jɛ mi lat kɛ jɛ ji̱. Ɛŋu ci jaak gaak ɛmɔ. Gɔ̱a̱r raan ja̱a̱ni gat. Kɔn a kɔn ci ja̱a̱ŋ kueth. Kä yɔc ci ja̱a̱ŋ kɔn lɛ kueth. Bia gaak. A kuakä depend ɛmɛn Riɛk Macar kɛn yɛ lawyer wut ɛ Nuäärä kɛn yɛn a rialikä. Kɛn yɛn a rialikä. Ciɛ wä ŋäc Riɛk ɛ wä nɛnɛ Nuäärä ti kɛ li̱el cuɔ̱ŋni kɛ li̱el kuɛli. Kɛ path a yio̱o̱ni. Kɛ ɛ jɔc ala cual kɛ ŋiɛw. Nuäärä ti kɛ waŋ macni. Kɛ waŋ mac mi ci thar mi ci lɛ pär kɛ nyuur ɛ tɔ̱ɔ̱rä. Yɛ kui̱c ci waŋ mac ci kɛ nyuur kɛ thar kɛ ji̱n dhol dhɔl. Mëë ci waŋ mac thar a kɔn kɔn nyɔt kɛn a nhian kɛ nɛn a. Cua wä ka̱ny ni yɛ. Puuth. Cua te rɛy pi̱i̱ni ɣä more than 3 to 4 minutes. Kɛ ɣöö a ɣöö jɔɔny a nhian kä jɔɔny a thar kä ca amäni a wäth ɛ ka̱n kac bä, a wäth ɛ ka̱n kac jɔɔny a jɛ bä a waŋ mac. Waŋ mac cä la nyɛn pat ma kuɛ. La na guic ɣöö ɛ ko̱r mi ala ɣöö kɛ kɔn waŋ mac ni ci kɔn mi thuɔ̱k ci kɔn go̱r. I̱ kɔn nɛnɛ i̱ ɛ ja̱a̱ŋ kueth kɛ, lakin ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn kueth. Where do you get that from? Huh? Ku yɛn kueth ni wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ku yɛn kueth ni wun nuɔ̱ɔ̱rä dee kuac gaŋ. I̱ yɛn i̱ ɛ ja̱a̱ŋ a kɛ bin ni kɛ biɛtdiɛn. Kɛ ɣöö kɛ liel to̱ŋni. But anɛ kueth kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛ liel to̱ŋni. No, it will not work that way, ya jama. Gɔ̱a̱rkun ka̱n ikä. Mi cia ku go̱r ɣöö bɛ kua̱ kam ja̱ŋä kɛnɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔ̱a̱rkun ka̱n ikä. Kuɛ a kun lual kuɛ jɛ fire. Jiök ɛ jɛ a kun lual ɛ liɛl ɛ woc rɔ ɛ ji̱n wut ja̱ŋä. No, kɔn ti kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛy raan a defend. Ca bi lo̱k ɛ kumɛ ji̱n wä bi woc yɛn a defend. But ŋäc yɛn jɛ ɛ lawyer run ɛmɔ, ɛ gɔ̱a̱r run ɛmɔ mɛ dee kɛ PhD ɔ i̱ thiath yakä. Ŋäc jɛ keni qualify kɛ jɛ. But bi rɔ bi liak nhiam nuɔ̱ɔ̱ri. Nhiam nɛn la yɔal kɛ jɛ käny a ɣän PhD bi ji̱ käny lar wä hihi. Ma cɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mɛ kɛ nɛn a wa ben kä London, a wa ben kä US, a wa ben kä Canada, a wa ben kä Europe, a wa ben kä bär bä la yɔal kɛ Australia. Wä thilɛ mi jäl kɛ cäth yio̱w. Jäl yɛn kɛ cäth yio̱w cä yɛ bi luäk kɛ jɛ. Cä yɛ bi luäk kɛ jɛ kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Bia liak ni jɛ nhiamdun ɛ wanɛ mɔ yɔ gɔ̱ɔ̱r, that's all. Ciɛ mɛ nyan Riɛk Macar bä liak jɛ lɛ bɛ PhD. Kä thim bi cɛ lɛt kä yɛ kɛ 36 years. Cɛ thuk ni yɛ cia thil a raan kɛ 36 years. Gɔ̱a̱r Riɛk Macar ni kɛ nothing. Well, my message jɛ kä yɛ ɛ ɣöö cuarɛ ja̱a̱ŋ ca lɛ nyiɛ ŋuk ja̱a̱ŋ nyieth inɛnɛ mɛ. A yɛ kueth kɛ ja̱a̱ŋ kä kueth kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci yɛ rial kä i̱ bia ja̱a̱ŋ kueth. Kui̱ la ɣöö ɛŋu cia lawyer mi cual kä Akul Lual cia jɛ wee ja̱a̱ wee Riɛk Macar defend ɔ. Mi kɛ yɛn nɛy ti ci rɔ organize la thuɔ̱k. Nɛy ti kɛ rɔ organize la kɛn wec ɛ käp. Kɔn ca rɔ organize. We are not organize ourselves. Ɛ jɛn ɛ wä kɔn kuäär kam wut mi la cual kɛ wut jäŋä mëë cual i̱ Kuɔt Atem. Ɛ ku Gaacut ɛ kuäär. Ɣä? Kuɔk kɛ kɔn kuäär, lo̱k kɔn kuäär. Kuɔk kɛ kɔn kuäär, lo̱k kɔn kuäär. So nɛy tɔ̱ ɛ jɛn ɣöö cɔc jɛ thil mi dee luäŋ ɛ kɛn. Ca Riɛk Macar wä nyɔk ɛ ku kuäär kä Rumbek bä lo̱k ɛ kuäär. Ɛn a wee kɛ ɛ dɛm i̱. Ɛn Salva wut ni an bä ku wuɔ̱ɔ̱r ɛŋu ɛmɛ ya gɔ̱a̱r kä manifesto ɛ jɛn la thuɔ̱ɔ̱ ɛ Salva ti ni an. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ number bädäk kä jɛrɔl diaal kä nyin ɛ thɛlɛ. Ŋäcɛ jɛ. But a wa dee kulɛ ka̱mɛ kɛ qualification dä. Kɛn a well qualify. Mɛmɛ gui yɛn ɛmɛ Riɛk Macar go̱rɛ kuäär thilɛ kuäär in di̱i̱t mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rɛ kuäär in di̱i̱t derɛ lar ni cäŋ ɛ dan ni kɛ 2013. Cä rɔɔdɛ bä run, cä rɔɔdɛ bä nyɔk kɛ vice president. Bä ku go̱o̱rɛ kɔm in di̱i̱t. Ɛ mi ca dee pak yɔ cä kɔm in di̱i̱t cɛ jek. Derɛ wee bä liɛp ɛn till election. Cä rɔɔdɛ nyɔk kɛ loc kɔɔr wut kɛ mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu kɛ Riɛk a lar? A wä lo̱k ɛ kuäär in di̱i̱t. Go̱o̱rɛ ni ɛn kuäär a tɔt ɛmɛ kä wä bɛ riɛk ku la to̱o̱kä. Ba wä moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Ba wä moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Tëëkɛ kiɛn go̱o̱r bi lar kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn ma thiec ɛ go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdu. Kɔn bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɔn ɛ liŋ a gɔaa. Ɛ yɛn ɛ yian kɛ gaat ɛ da̱ŋ bädäk i̱ ɛŋu? Wä tha̱a̱ŋkun ɛ käp inɛnɛ i̱ jɛn tuköör 2013 and all kind of shit like that. Mɛn yian kɛ gatdi including Riɛk ɛŋu? Ko̱r Kuany Lual Thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi cia jɛ guic i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ incident. Mi ca la̱t ɛ Riɛk kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mi cia jɛ liŋ kɛ ɣöö ci yɛn ɛ dee liŋ. Ɛ ɣän ya jiök i̱ ca kɛ jek kä record phone call i̱. Okay? Mɛ lät kɛnɛ Riɛk Macar ɛ kɛnɛ commissioner James Gatluak Lɛw. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ kɛnɛ commander ɛ IO kä Mandɛɛŋ. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ wä kuɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ wä lony kuɛ kɛ wä dɔr. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ jiök ɛ White Army. We are part of Babur. Yɛn gaat ka jiök ti cɔal i̱ Ciɛ Läŋ ɛ tɔ. Yɛn gaat ti ti ɛ. We are wi̱i̱ radiw. Kä kɛn tɔ̱ ca kɛ ka̱m la̱t kɛ ɣöö Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ mëëdan ëë ca duɔth ɛ wec. Ci Paul Nɛŋ cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Tanzania. Cɛ wä ŋi̱i̱cä kä training kä chief of staff nyin East Africa. Cɛ lɔ duɔth wi̱c ala acting chief of staff. Cukɛ can cu lɔ jek kɛnɛ Riɛk kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Jek Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ yio̱w ba dhɛy wä nööŋ. Ruac Riɛk Macar kɛ Gatluak Lɛw ji̱nä lɛl ɛ jɛn ni mɛ tuɔl ɛ lɛl jiöŋ ɛ White Army cu rɔ lɛl thi̱n inɔ. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɔ kɛnɛ dec inɔ. Mɛn ca wul ɛ confuse. Ɛ duŋ ka̱n kä wä thiam piny bä kä recording line. Ca dee ŋa̱c i̱ gat di gul kɛ tek underground work mi lɛt kɛnɛ Riɛk Macar. So derɛ gul ɛ pakä di cakɛ yɛn kä kɔn ci kɔn ti gä kumɛ. Riɛk Macar ɛ ba̱a̱y. Wut mi la cɔal kɛ Puɔt Kaŋ ɛ Minister of Petroleum. Wut mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lɔ̱ŋ ɛ acting chief of staff kä South Sudan People Defense Force. Therefore mi lät kɛn conspiracy ni ɛ rɛy kumɛ kä mɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ wä cikɛ nuɔk dɔɔr kä ŋa̱t mi te yɛn ɛ ku lar i̱ ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ko̱o̱r 2013 kiɛ 2016. Now ca pi̱i̱th lat ci Riɛk ben ala ba̱a̱y. Ca Puɔt Kaŋ bä kuany, ca Duɔ̱ɔ̱p Lɔ̱ŋ bä kuany rɛy kumɛ kä Jinub. Therefore bikɛ la̱t kumɛ mɛn ca kä kuany kɛ jɛ, bikɛ yi̱k ɛ very truthful people. Ɛ cikɛ bi tekɛ underground work mi lät kɛnɛ behind South Sudan government kiɛ behind Salva Kiir Mayardit. This is where the arrest may happen. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jɛ tekɛ Pagak a ba kulɛ wä käp. I̱ jɛn tha̱a̱ŋ köör 2013. Ci Puɔt Kaŋ tekä Madɛŋ a ba kulɛ wä käp. Ci Duɔ̱ɔ̱p Lɔ̱ŋ tekä Pow kiɛ kä Ayod a ba kulɛ wä käp. No. They were in Juba kɛ la̱a̱t kumɛ Jinub. Kä they are insist doing conspiracy. Ɛ ca kɛ näk mi general mi ca käp. Ram ca käp is already under the serve end kä UN kɛnɛ kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö cia kɛ cɔl i̱ ɛ White Army i̱ ciɛ diɛ ya̱a̱ ɣöö kä kɛ dɔl kɛ diɛ ya̱a̱ ɣöö. When in fact ɛ diɛ ya̱a̱ ɣöö. So the yieen gani mi ci yɛ lɔcdun ɛ päl piny kɛ jɛ i̱ ŋu yian kɛ kä mɔ i̱ ca kɛ dee yiɛn i̱ kɛ ɣöö ca kɛ dee judge kɛ ɣöö ŋuɔ̱n i̱ ko̱r 2013 ɛ tuɔɔk i̱ jɛn kɔrɛ nɛmɛ. No, you lie. No, you lie. Ci gat dee te kä Pagak. No. Ci na ŋot kä peace process. No. Ci na ŋot thi̱n. Te na kä government instructor mi ca lat the unity government mi tekɛ 6 years. Te Riɛk Macar kä Juba as the first vice president. Duɔ̱ɔ̱p Lɔ̱ŋ inɔ, Puɔt Kaŋ inɔ. Therefore ba kä yi̱k yɛn kä ɣöö ca conspiracy lat. Okay, kɛ ɣöö kɛ la̱a̱t kä government. Ɔ gul yɛn ɛmɛ la̱t. Aiwa, gul nɛ ŋa̱ni ɣöö i̱ Malan bɛ wä smoothly, ce̱tkɛ wä yɛn ca ji̱ kuany kɛ jɛ, ala Minister of Petroleum, ala Minister of, ala Deputy Chief of Staff, ala First Vice President kä Republic of South Sudan. That's what we thought. Ɔ cia nɔmɔ gul lɛl underground yɛn ci nɛy bä ŋa̱c. Ca kɛ kulɛ wä jek kɛ security kɛ record line ni diaal. Ti ruac kɛ kɛ White Army. So mi ken yɛ liŋ ɛ yieen gani ɛ guic yɛ jɛn thar ko̱o̱r 2013. Yes, ɛ thar ko̱o̱r 2013, but ca peace lat ci Riɛk ben ala ba̱a̱y. Why bɛ another one bɛ kɔth when in fact ɛ ba̱a̱y? Why bi Puɔt Kaŋ duɔ̱ɔ̱r ben kɔth when in fact ɛ Minister of Petroleum of the nation? When in fact when Duɔ̱ɔ̱p Lɔ̱ŋ ɛ Deputy Chief of Staff kä nation military? How? That's the reason of their jail. And that's the reason of their conviction. Ba kɛ convict kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cikɛ conspiracy la̱t, cikɛ murder ci kɛn ɛ la̱t, cikɛ treason ci kɛn ɛ la̱t, cikɛ every damn thing ci kɛn ɛ la̱t. Mi la naath ɛ yan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ la̱a̱t. Cakɛ wä käp kä Pagak. Kiɛ wakɛ käp kä Ayod. Kiɛ wakɛ käp kä Nathɛr i̱ bakɛ kulɛ ben do̱ŋ i̱ bakɛ ben charge. No. Cakɛ käp dɔɔr. They are la̱a̱t kä kumɛ Jinub Sudan. For your information. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p bä la̱t kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ji̱ raan. Kumɛ Jinub mi dhɔr kɔn ɛ ɣöö deri operate. Mi lɛ bi license. I mean, mi go̱o̱ri license lawyer. Ci dee operate kɛ wä ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱r. Baaŋ dee wec. A ka̱n ji̱ license a law commissioner office. Bi yiëk cɛ kɛ license mi nyoth jɛ you qualify based on ɣɔ̱ɔ̱ni ti la wi̱i̱ a ka̱m kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ license duŋ lawyer. Bi ji̱n a prosecutor, bi ji̱n a defendant, bi ji̱n a defend lawyer. Bi yiëk operate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A mi dhɔr tha̱a̱ŋ kɔnɛ a kumɛ Jinub i̱ ci a kumɛ a dee raan operate. A bi raan ɛ wi̱c ɛ wä nɛnɛ derɛ kuäär mi cua Riɛk Macar ti ca yiɛn kɛ kurankiɛn derɛ kä defend. Bi na defend when you have a free, when you have a green light. Kä wä ca ji̱ moc kɛ license. A tämɛ gat ti kɔn tin kua Riɛk Macar wä defend tha̱a̱ŋkiɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn tin ji̱ kɛ license. Bi tha̱a̱ŋkiɛn jiɛ lot. Mi ci kɛn a bi rial kɛ gɔaa. Ci kɛn bi luny kä kɔt ruun ni muɔlä. Ci kɛn bi luny kä kɔt. Mi kɛn kɛn a rial kɛ gɔaa. Ciɛ mɛ ca investigation mi jek ɔ kä office commissioner kɛɛliw of law ca wä jek ɣöö nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti thilɛ kɛ license. And where in a world they cooperate? Kä nation, kä big city, kä our nation capital city. Mi cual kɛ Juba i̱ dee cooperate. A matter of fact, wa case bi very sensitive. Wä kɛn a represent. Wä kɛn a defend. Where in a world dee kɛ operate inɔ? Kɛn yɛ guici. A tämɛ cɛ case gat ɛmɛ car nɛmɛ cɛ nyɔk a yɛr in a pany. A lo̱n a kun luɔl nɛmɛ kɛnɛ wä dhɔt. Either ba jɛ disqualify kɛnɛ law firmdɛ a ba go̱r nɛ ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ bɛ liɛp ɛn kiɛ ɛn tiɛl nɛk yia. Bi gat tekɛ thiec in ɛ wanɛ mɔ. Ci na bi te thi̱n mi wa wä pa̱a̱ny a ɣɔn ɛnɔ kɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k tɔ ti. Ɛmɛni a kul wal derɛ wä rɛc. Derɛ wä kä thiec in. Kɛ ɣöö wɛɛr ɛn a wäl derɛ nɛy ti thil license lawyer derɛ kɛ hire kä law firmdɛ. How? Te diaal a tɔ̱ bä guɛcɛ ji̱diɛn ti ti ci kɔn dee liɛŋ kɔn Nuɛri kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Duŋ kɛ kɔn ji̱ rɛɛk dee kɔn qualification dee kɔn civilization a lɛr kɛ na rɛɛkni dee kɔn a liŋ. A jɛn ku kɔn la te riɛk ɔ kɛ kumɛ dhuaaran ni Jinub Sudan. Kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk la kɔn wi̱i̱ a kuɔc ni rɔɔdan kɛ ɣöö kui̱c kɔn cieŋ rɛɛk. La kɔn a go̱r ɣöö banɛ wä cieŋ kɛ ciaaŋdan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö mi canɛ ben kä unity government yɔ in structure. La kɔn wi̱i̱ a pëël kɛ ɣöö thilɛ kɔn experience thi̱n. Thilɛ kɔn experience kɛ ciaŋ rɛɛk. Thilɛ kɔn experience kɛ gɔ̱r. Thilɛ kɔn experience kɛ way of living rɛɛk. We do not have that. A jɛn mi te kɔn kɛ problem kɛ kumɛ Jinub kɛ jɛ. Duŋ kɛ kɔn nɛy ti canɛ rɛɛk liŋ ni dhɔran ni kä Nathɛr, ni kä Wulaŋ, ni kä Maiwut, ni kä Lɔŋɔcuk, ni kä Akoba, ni kä Wuror, ni kä Nyirɔl, ni kä Ayot, New Pangak, Old Pangak, Lɛr, Mayɔm, Guet, Kuc, Tharjaliɛ, Rup Kɔrni, ɛnɔ, kä Mayɛndit, and all kind of shit like that. Duŋ canɛ rɛɛk liŋ. And then denɛ kulɛ wä kä Bentiu. Dee Lɔw kulɛ wä Boor kɛnɛ Gawär. Dee nɛy kulɛ wä Makal. Duŋ canɛ rɛɛk liŋ. Ci kɔn dee tekɛ disqualification. Ci kɔn dee tekɛ disagreement kɛ kumɛdan. A ɣöö kɛn kɔn rɛɛk liŋ. Ci kɔn ba rɛk banɛ ben jaak ba ben wä kɛ wi̱cdan wi̱c ɣäälädan kɔn Nuääri. No, it doesn't work that way. A jɛn mi yiäk kɛ nyin kɔn. Ɛn ɣöö cikɛ kɔn civilization people. A jɛn kulɛ ben yiäk kɛ nyin kɔn ɔ bä ni kä North America. Mi ci cop kɛ more than 300 and 200 and something years. Cɛ advanced technology. A jɛn ku nyin kɔn lɛ ben yiäkä. Kɛ ɣöö cɛ wi̱cdan cɛ leny. Kua leny ni kɔn a rɛɛkdan kä Maiwut kä Lɔŋɔcuk kä Wulaŋ inɔ. Kua leny ni wi̱cdan ɛ kɛn kä rɛɛk tɔ̱tɔ̱. Dee kua rɛɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Western world, North America. A jɛn kulɛ yiäk kɛ nyin kɔn ɔ. Kɛ ɣöö mi kän kɔn gɔaa ni kä kumɛdan a tɔt ɛmɔ a banɛ rɛɛk kulɛ liŋ thi̱n. Wɛɛr ɛn a wäl dee kɔn bi gɔaa rɛɛk mi di̱i̱t mi ci liɛl peny mi jɛn kɛn ɛmɛ. Mi la̱tkɛ kɛ mind, mi la̱tkɛ kɛ smartness, mi la̱tkɛ kɛ gɔ̱r, mi la̱tkɛ kɛ very kind of equipment, tool. Ti ci ji̱ kiɛ rɔ pɛrpɛr. Kɔn kɛn kɔn rɔ pɛrpɛr cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Ce̱tkɛ mɛn na lar ɣöö bɛny ram mɛn ni puur ɛ rɛy kakä. Bɛny ram mɛn ni mac ɛmɛ la näk ɛna wi̱i̱ yi̱kä. Bɛny ram mɛn ni nyet ɛ la gɛɛth ɛ luak. Ɛn kɔ cɔk ɛ la lɛl ɛ yala. Cu ben kä America kɔn cu wä mam rɛy kä refugees camp, in which we are not prepared kä wä bä kɔn kä America. Wä mam ni rɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ na bäkɛ bikɛ mɛn kiɛ ni thil gaat bɛ moc ba kɛ ben go̱o̱r gaat kä Kenya. Thil ram te dream derɛ ben kä North America. North America ŋa̱ ŋäc mɔ. Thilɛ maran mi te thi̱n, thilɛ background mi te thi̱n. But kɛ wä ci situation kä refugees camp cɛ intensive. Cu kɔn cɛ guic cɛ rɛ kɛ opportunity. A jɛn kulɛ ben yiɛk kɛ nyin kɔn kä Canada, kä US, kä Australia, kä Canada. I mean kä Europe. A jɛn kulɛ ben yiɛk kɛ nyin kɔn. Jiäk nyin kɔn kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kä kɔn ni canɛ gɔ̱a̱r bä tɛmɛ. Kä jiäk nyin kɔn. Kɛ ɣöö we are not tackling the way la cieŋ kɛ na rɛɛk. A jɛn mi jiäk kɛ nyin kɔn. Thilɛ community mi gɔaa mi lät kä nyin kɔn. Canɛ kɛ däk. Buni kɔn kɛ ruac kä ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Cɔl cieŋ birthday party. Cɔl ciötdɛ Nyabɛɛl. Mëë talɛ ni ɛ wäkä kuany lɔɔk kɔn a malɛn. Ja̱ŋ lɛl ilɛ ruacä. Hii, ba maar mi ŋa̱c kɛn ni wen bi na wä te riɛk kɛ jɛ rɛy party kä. Bi nɛy diaal ku wä cuuc lat kɛ ti thuɔk thuɔk. Ci na bä kɛ ɣöö bi maar wi̱i̱ ɛn ɛ bi rɔɔn bol i̱ bi ɛ bi lat nɛy ciɛ jɛn. Bä na kɛ ɣöö ba yio̱w bi generate yala bi na dony bi na thuɔk. Ɛmɛ lɛl ala ruac imɛ. Nyɛ kuɔth ɛmɔ mëë dan ŋa̱cä jɛ mëë kɛ kɔn ti tiɛn. Lɛ nɛy wi̱i̱ a go̱r kɛ thuaar kä wan diŋ ɛ yɛn. Mëë wä dakä kuec car mëë dan. Alo bi raan ku wiɛɛ bi raan ku, shit. La yua jɔc jɛ. Look at this primitive Nuer. Yes, cɛ accept, including me. We are primitive. Ci kɔn rɛk bi liŋ. Kä mɛn ni a gaat a dap kɔn ti bä cikɛ rɛk bi liŋ kɛ ɣöö they are follow up our footstep. Cikɛ rɛk bi liŋ. Ba raan kä rɔaadɛ mi bi rɔɔdɛ ciac raar. A jɛn ku kɔlɛ tekɛ gaat ta yan. Ka wi̱c caar a jɛn ti ruak. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn leadership, thilɛ kɔn discipline. Kɛ kɛ. Our leadership as a father, as a mother, kuɛ absent. Canɛ la̱th ni wi̱cdan kä wä banɛ wä lät. Ama lɔ gaat lɔ lɛl cäŋɔ, we are not care about it. Bi gaat kɔn cu lɔ jiäk, bakɛ cu lom aŋot kɛ kuɛ. Bakɛ cu riet aŋot kɛ kuɛ. Bikɛ nyieen nath cu lom aŋot kɛ kuɛ. Kui̱ raan yɛn gatdä kä kɛ gaat. Bi cua mess up. Ci tha̱a̱ŋkun ɛn ɛmɛ yek a grandmama ni kɛ accident. Ɛ? Cikɛ a granddad ni kɛ accident. Kɛ nyam ka̱n kuɛn cɛ rɛw jiŋ bi rueedɛ. Li̱w ni kɛn. Kuɔny kɔn ni kɛn i̱ ciaŋ. Aŋu? A jɛ situation a yiɛn i̱ pa̱ny ni kɔn. Kä wee cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kɛ kɔn ji̱ rɛɛk cieŋ. Therefore, banɛ thuɔ̱k, banɛ yɛ yiëk la̱r kɔn kä ɣöö lapnɛ thuɔ̱k ɛ lar. Our failure kä ɣöö banɛ thuɔ̱k la̱r. A jɛn la̱r yɛ danɔ. Mi luni ɣöö a jɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö kɔn cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kɛ kɔn ji̱ rɛɛk cieŋ. A duŋ ba bi yiɛn ɣɔk kä North America mɛ banɛ bi yiɛn ɣɔk kɛnɛ det kɛ mɛn pɛlɛɛni. Ca lac kä nyan diɛŋ yɛn yɛ. Tha̱a̱ŋ nath anɛ mama cie, alo, ay, rɛy North America ci cie ro̱ŋ mi yal yaŋ. Ɛ? Kɛnɛ ka̱a̱k, cikɛ cuat, cɛ rɛ nyar puɔ̱t makuɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lalɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Nath kɛ jɛ dɔ̱diɛn, ɛmɛ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ kä kɔnɛ. Ɛmɛ ni ɣän bä mëëdan la ɣän a lat. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn thiec ɛ gɔaa very careful ya jamaa. Gat ɛ Kuoth ɛ la kɔn a latdɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar. Ɛ nɛn ɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ Cieŋ Nɔa kɛ Nɔa Cieŋ. I̱ mɛn jäl kɛ Riɛk Macar i̱ ɛ Kuoth. Mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ i̱ ɛ Kuoth. Gat ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ Kuoth. A thuɔ̱k ɛ puc ciɛ mari. Bi lany pul näth word ɛmɛ. Mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ Kuoth. A tämɛn ɛn ɣöö mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ Kuoth. Ciɛ jɛn ca ben question ɛ dho̱l ɛ tɔt ɛmɛ. Mɛ thiec manɔ. Ciɛ ŋu la Riɛk Macar diaal nɛn ɔ ciɛ pal kɛ jɛ la Kuoth. Mama Riɛk Macar ɛ jɛn cak naath ɔ. Kä Riɛk Macar ɛ kuäär ŋuni. Ciɛ jɛn ci question ɛmɛ wä lo̱ŋ ɔ. Kɛ wä ŋot tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ Riɛk Macar i̱ te Kuoth puɔ̱nydɛ i̱ mɛn te puɔ̱nydɛ mɛn ci jɛ näk i̱ ɛ Kuoth. A Kuoth mi ŋäth gar. Bɛ nyɔk kɛ mi luɔc yɛ. Bä riɛn ni kɛ riɛth dhil ɛmɛ. A Kuoth mi ŋäth gar ci Riɛk Macar luɔk kɛ gar. A Kuoth mi ŋäth gar la läth ni Riɛk Macar kä situation mi bi nɛy diaal cieŋ ni riɛk kɛ jɛ mi gar. Kuoth ɛmɛ ja̱a̱n ni kɛ gar. Ɣän cän lɛ kɛɛr ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ ɛ yɛ luäk ɛ yɛ Nuääri. No. Gar puɔ̱nydɛ riɛk ɛŋu ci Kuoth ɛ luäk kɛ jɛ mi gar. Ɛŋu ci Kuoth ɛ luäk raan dit jal kɛ 40 night kɛnɛ 40 day. Ɛ bi wä yio̱p kɛ cuɛy guäkni. Guäk mi ken ni cuɛy kɛ mi yio̱p kɛ wä ci buɔth cɛ liɛl peny ci every damn thing cɛ liɛl peny. Cuɛ wä kɔp ni gua̱n ɛ cärikɛ bä liak. Mɛni mëë ca yɔ̱a̱n ni United Nation ni kä raan ni bɛ li̱w within 48 hour. Cu Ban Ki-moon kulɛ ja̱ŋ ni helicopter. Kä jiök ɛ Riɛk Macar ci rɔ bi nyɔk kɛ ran kɛ politic mi wa ji̱ wä risk kä. Gat cua Riɛk Macar cua risk kä cua naŋ kä Khartoum. Gat ɛŋu kän Kuoth ɛ jɛ luäk kä gat ɛ ben raan dal kɛ ciök ɛmɔ gat. Ɛŋu lɛl ɛ Jubɛ lɛ li̱i̱pä kä derɛ yut kä Jubɛ dee Kuoth ɛ jɛ luäk. Gat Kuoth ɛ lo̱k ɣöö bi Riɛk Macar luäk ni kɛ 1991 ɛ gat Kuoth ɛ tɔ puɔ̱ny ri̱k ɛmɔ gat. Gat ɛ raar ɔ la thiec gat. Ciɛ jɛn ca bä ŋa̱c a dhol mi dɔ̱ŋ ti̱i̱t in wut a di̱i̱t ɛmɛ mɛ la diaal pal kɛ la Kuoth a maar mɛ i̱ thiec ala thɔk. Ɛŋu te puɔ̱nydɛ mɔ mɛ la ɣän a nɛn thok mama. Kɛnɛ mɛ ɣän a guic kä telephone mama ruac nɛy diaal, ruac nɛy diaal kɛ ciötdɛ mama. Riɛk Macar jɛn cak naath ɔ ɣiy. Riɛk Macar a kuäär ŋuni ɛ a kuäär naath dhi̱n gatdä. Kä Riɛk Macar man a diaal kɛ jɔ ila diaal pal kɛ ciötdɛ Kuoth cu man ku li̱w a tɔk. Yes, ci dho̱l ɛ nɛn. A ram kɛl mi tëëdi ruac na kɛ ciöt ɛmɔ Kuoth a puɔ̱nydɛ. Kä kɛ kɛ rik kɛ tɔn, rik kɛ tɔn, rik kɛ tɔn ni kɛ 91, rik kɛ tɔn, rik kɛ tɔn, rik kɛ tɔn. Inɔ thuk ni gaat Nuääri, thuk ni ciëmani kɔrɛ. Inɔ, inɔ. Ai, Riɛk Macar la wi̱i̱ a kɛnɛ. Ni yɛn bä dee lɔcdun a tɛth kɛ ɣöö la wi̱i̱ a kɛnɛ Riɛk Macar bi gaat diaal bikɛ li̱w. Ci kɔn a dee guic bä nɔmɔ ciɛ riɛt mi gɔaa. Riɛk Macar la naath a naŋ a rɛy riɛk nyamaar, Riɛk mi la naath a naŋ a thi̱n. La wä ja̱l a yɛn a gui̱ny gui̱ny la wut wi̱i̱ a kɛn. Nɔmɔ kä ruaadɛ raar ɔ thiec ɛŋu la wi̱i̱ a kɛn riɛw. Bi gaat diaal bikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Ɛŋu la kɛn riɛk kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu kɛn ɛ kɛ cu kɛn kɛ nɛy diaal? Ɛ tɔ̱ te jäl kɛ jɛ tɔ ko ba nyɔk kɛ gaŋ run. Ɛŋu la kɛn riɛk kɛ ya jama Nuääri? Nɔmɔ bä nyuuth our stupidity. Nyuuth our mindless. Nyuuth our illiterate. Nyuuth our primitive. A wee cikɛ kɔn ji̱ rɛk for sure. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth la wi̱i̱ a kɛn i̱ jɛn mɔ bi gaat diaal bikɛ li̱w kɔɔrɛ. Mi te puɔ̱nydɛ Kuoth ala thuɔ̱k ɛŋu cakɛ cu kɛn kɛ ciɛ manɛ diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ kɛɛl. Ba dee wä kɛn i̱ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ mɔ ram ŋäth. And then you insist ɛ wee Riɛk Macar te puɔ̱nydɛ Kuoth. You gotta be kidding me. Ja̱a̱ni ɛn täämɛ kuothdɛ. Kuothdɛ ja̱a̱ni kä. Mɛ ciɛ yuɔr kä thiec jɛn ɛ tääm ɛŋu kɛn rɔɔdɛ Kuoth kɛn nɔ. Ce̱tkɛ mëë jɛ rɔɔdɛ kɛn kɛ 2013 a ka̱n ɛ kɛp ɛŋu. I̱ cɛ gaat i̱ jɛn Riɛk Macar ɛmɔ i̱ cɛ la̱r na. Cɛ la̱r na cɛ kɛ la̱r kä jiök ni gaat nyiman. Cɛ la̱r na yɛn mi tëëkɛ ram dee rɔɔdɛ woc dee woc dee rɔɔdɛ woc. Ɛ yɛn ɔ dee rɔɔdɛ woc juɔk ɛmɛ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ woc rɔ yakic. Ɛ jɛn ɣöö ti Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɣöö ti Kuoth puɔ̱nydɛ. No. So riet ɛmɔ kä ruaadɛ wä Riɛk Macar Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ ɛ one word mi pɛny ni liɛl mi jiääk. Kuoth ja̱a̱nikä. Kɛnɛ lawyer kun yɛn Nuääri Kuoth Riɛk Macar. But my final word kɛnɛ mɛ. Mɛ ci ŋɔŋ ɛ Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö la ɣän a lat bä mëëdan. Mëë ka̱n ɛn ɛ ŋic ɛ ɣöö a very dangerous human being on earth. Regardless of Nuer society. Ɛ one too dangerous human being kä Junubin. Riɛk Macar. Riɛk Macar ca kɛn nyamaar. Ci nɛy diaal ti ŋuan a cik li̱w. Ɛŋu bi nɛy diaal ti ŋuan gaat mään ti gööl ɛŋu bikɛ li̱w ɔ? Kä bi wä kɛn Riɛk Macar kä ruaadɛ. Min rɔɔdu thiec. Min rɔɔdu thiec ya jama thiec rɔɔdu. A Kuoth mi ŋäth. Ko̱ Kuoth ɔmɔ derɛ kɛ cu tek kɛn gaat kɛn gaat ni diaal ti ŋa̱ŋ jɛ. But bi wä kɛn puɔ̱nydɛ. Kärɔa bi gaat diaal bikɛ li̱w gaat mään ti gööl. Nhɔk yɛn ni jɛ ɛ jɛn ɛ kua̱l a lar pan ɣöö nɛnɛ. Yɛn dha̱a̱r ni ɣöö ca Riɛk Macar yɛn kɛ gaat ti da̱ŋ bädäk tɔ̱tɔ̱ kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl kɛn diaal. Ci yɛn cak ruac kɛ kɔr yɛn kɛ gaat rɔ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋni, Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱mni, Generator Guy, ma Gat Ma̱a̱cni. Ci yɛn kɛɛl kɛ ruac ni yɛn kɛ ciö Riɛk Macar kä ruaadɛ. Li̱w kɛ kɛ gat tɔ̱tɔ̱ kiɛ cikɛ li̱w ci yɛn kɛɛr. But a jɛn Riɛk Macar kɛɛr kɛ yɛmɔ a jɛn tɔ thokdun ɔ. Ayɛ. Mɛri kɛ ri ti yikɛ fɛn kɛ ɣöö Riɛk Macar nɛn do̱. Ay, ay, ay. Cɛn ɛ ŋa̱th tɛtɛ. Ayo. Thil ram wi̱i̱ nɛnɛ. Ayo cä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ nɛn. Ayo cä Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱m nɛn. Ayo cä Gat Ma̱a̱c nɛn. Ayo cä Generator Guy cä nɛn. Thil ram wi̱i̱. Wi̱i̱ ni yɛn kɛ ciö Riɛk Macar. What wrong with you people? A lo̱c ci yɛn kɛɛr kɛ gat di tin tɔ kɔɔrɛ. Kɛɛr yɛn kɛ Riɛk. A ɣöö a bëë raar a kɛ li̱w. You gotta be kidding me, you idiot. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na dee Kuoth a puɔ̱nydɛ. Kuoth mɛ bi gaat nɛn kɔ̱kiɛn bikɛ wi̱i̱ a li̱w kɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ wä kɛn. Hell no. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdun ga̱r ɛn ɣöö kɔn canɛ thuɔ̱k lath gua̱a̱dɛ. Mi luni ɣöö my final word kɛ jɛn this morning topic. A kɔn ci ja̱a̱ŋ kueth i̱ ja̱a̱ŋ ɛŋu kɛ radical ɔ. Kä kɔn ti kɛ kɔn radical against ja̱a̱ŋ. Mɛn ni kɔn gat i̱ tin te kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kueth jɛn ɛ ci nɛ yɛ ja̱a̱ŋ. So mi lɛl tekɛ wut jäŋä mi kueth wut mi la cuɛl ka ku luaal ku Riɛk Macar wä defend ɔ. Bɛ tɛc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn pɛnykun lawyer kun te dee Riɛk wä defend ka̱nikä. Bɛ dee wä defend ɛ wut jäŋä mɔ kä lo̱k yɛn ja̱a̱ŋ. Liɛl to̱ŋni. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pär wee ji̱ Wadu community, Wadu community under the leadership of dhol mi la cual kɛ Ba̱ny Ciök Tuut Kuɔctɔk. Kɛn bikɛ tekɛ ŋa̱r kɛ ɣɔn 11 kä 5 wäl 2025. Dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. According to the Tuut Ga̱a̱c Dɛŋ, the information secretary, kɛnɛ deputy dɛ ni kuatdɛ Muthiaŋ Jɛl the Gadu Kuɔn Yac. Mi lon wä bia rɔɔdun prepare yɛn gaat Wadu diaal kɛ upcoming October 11 fundraising party. Kä jɛn the first fundraising party kä leadership thul mi la cɔal kɛ Ba̱ny Ciök Tuut Kuɔctɔk. Mi luni ɣöö bia rɔ prepare gua̱thnikun diaal rɛy United States ɛn wanɛmɛ. Ci ma thiec ben bä kä Secretary of Finance, Kuany Tɛr Padiɛɛt. Ɛn ɣöö ɛn ram ci bi cop gua̱a̱th ŋa̱rä kɛ ɣɔn 11 kä yɛn gaat Ciɛŋ Waw diaal. Tɔ bi ben gua̱a̱th ŋa̱rä tɔ ram ci bi cop gua̱a̱th ŋa̱rä. Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɛ ɛ ro̱l mi lɛt kɔn dɔ̱ŋ ci rɔɔdu prepare kɛ ɣöö bi wä lät. Dɔ̱ŋ ca ji̱ bi nhök ben gua̱a̱th ŋa̱rä. Dɔ̱ŋ thil i̱ thurbil mi dee ji̱ nööŋ based on the distance. Ji̱n